So, hopi importante, nos tin momento pa por, den caso aki, splica ki trabou cu nos ta haci na Aruba actualmente, pero banda di Aruba tambe, for di 2022, BES eilanden, via di 918, cu mucha tur dia por yama. Anto asina aki ta e servicio for di Fundacion Telefon pa Hubentud Aruba. Tambe nos por para keto na loke ta puntonan, ban bisa asina aki, di desaroyo nan cu ta tumando luga di nos mucha cu nos hobennan, e parti di violencia, por ehempel, cu un punto cu ta parece asina hopi, e parti di salud mental, cu ta parece asina hopi, situacion na cas, cu ta parece y tambe loke ta situacion di scol. Nos por splica hopi duidelijk e trabou cu nos ta haciendo actualmente na Aruba y pakico esaki ta importante. No, ta hopi importante loke ta trabou preventivo. Fundacion Telefon pa Hubentud Aruba ta usa diferente instrumento pa por ta den contacto cu mucha hoben y young adult aki na Aruba. Via di instrumentonan aki, loke nos ta haci, loke nos mision cu nos vision ta, cu mucha cu hoben tin, den caso aki, informacion, anto basa riba informacion aki pa tuma miho decision pa su mes, pa su famia, hunto cu su famia. Anto asina aki nos ta crea ciudadanonan vital di nos comunidad. Hopi importante tambe pa menciona, y nos a menciona esaki tambe, cu como organisacion nos ta traha basa riba loke ta un beleidsvisie. Un beleidsvisie cu ta bisa nos cu tur aña nos lo kier tin en total 13 mil contacto. Y si bo mira back na datonan di aña pasa, bo ta papia di 5.686, cu ta asina bon, above di loke cu, ban bisa, loke ta nos beleidsvisie, ta bisa nos cu nos lo kier yega. Como organisacion bo kier crece, pakico bo kier crece? Paso bo sa cu mas informacion e mucha cu hoben tin, ta pone tambe cu menos problema e tin mañan. Anto esaki ta loke cu nos por a delinea basta duidelijk awor aki na mesa. Bo ta den subsidio di gobierno? Si, nos ta un organisacion cu ta ricibi subsidio di gobierno. Desea mas? Bo ta bon na subsidio? No, bo no ta cla nunca. Mas bo kier haci, ta costa placa. Anto, pakico nos kier haci mas tambe nos por splica hopi duidelijk di con esaki ta importante. No? Si bo no tin inversion den loke ta parti preventivo, bo wachtlijst na curatieve zorg tambe keda subi. Anto, esaki ta hopi importante. E no ta un oplossing di problema, e ta inversion den persona. Asina nos como organisacion ta wak, cu ta inverti den hendenan, anto asina aki, personanan aki, por zorg pa yega, ban bisa, nan visie cu nan tin, nan soño cu nan tin, loke nan kier haal pa nan mes, pa nan famia, nan ta mucha y hoben, cu ta parti di nos comunidad, nan ta sociale wezen, y nan tin cu carga e isla mañan. Anto inversion mester tuma luga awor aki, y pa mi evita cu mi ta ricibi nan, ban bisa asina aki, di loke ta curatieve zorg. Ta alarmante, bo ta mira un increase awor den e servicio, no? Well, bo tin un subida, mi no por bisa directamente cu tur ta problema. Ja? Mi tin cu bisa cu hopi bon cu scol aki na Aruba desde 2020, despues di Covid, nan a bira hopi preventivo. E por ta un mucha den cura di scol cu nan mira algo y cu nan ta un verzoek pa nos drenta cu lezing, workshop en proyecto. Hopi importante pa menciona, Telefon pa Hubentud Aruba, cu ta mas conoci di mucha cu hoben como 131 Aruba, no ta solamente telefon y e-mail y chat entre 2 or cu 6 or di atardi mas. E ta tambe e parti mainta den scol cu 131 Outreach y asina aki bo ta hiba informacion preventivo. Mi tin cu bisa bo si cu, por ehempel, den nos beleidsvisie, nos benchmark ta 500 yamada pa aña y nos ta ariba esaki actualmente ainda.